Aalisarnermut naalakkersuisoq tamassa. Qujanaq. Karl-Kristian Kruse, KNT avaleraasartoortassanik pisassinneqaraluarluni avaleraasartooq ataaserluunniit aalisarsimanngilaa, qaqissimanngilaluunniit. Siunissami aamma tassa taamaattoqartuattassava? Taanna soorunami siumoortumik oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa ukioq manna avaleraasartoorniarluni aalisagartassereernerup kingorna ukiut siuliini sanilliullugu pinngortitaq allaanerusimavoq, aamma imaq nillernerusimavoq. Tamatuma malitsigisaanik ukiut siuliani 78.000 tonsit sinnitsiarlugu qaqinneqarput, kisianni ukioq manna 30.000 tonsit taamaallaat avaleraasartortassinneqartunik qaqinneqarsimallutik. Taamaammat pinngortitaq. Tassami pinngortitaq tassani pisuutinneqarsinnaavoq, kisianni KNT tunisassiorfik niaqorniniittoq avaleraasartorniuteqarpa? Tassa uani periuserineqartut malillugit nunatsinni angallateqartut kiisalu aamma nunatsinni ingerlatsinissamut soqutigisaqartut pisassinneqarneranut periarfissaavoq nunatta avataani angallatinut allartornikkut avaleraasartoorniarnermut ingerlatsisinnaaneq. Kisianni tassa ullumikkut nunatsinni angallatigineqartut qiviaraanni suli avaqqunneqarsinnaanngitsumik ingerlavigisussaassavarput avataani angallatinik allartortitsinermi aallaaveqartumik aamma aalisartitsisoqartarnissaa. Uani nalunaarusiami ilaatigut upaavarneqarpoq tassa avaleraasartoortassanik qinnuteqartut 49 amerlammata pisassallu killeqarmata makitsisoqarsimanngitsoq, toqqartuisoqarsimasoq. Kinaassusersiortoqanngilaq tassani? Tassa naalakkersuisut sinaakkutassanik aalajangersaaneraat malittasup aallaavigalugu taamatut inissiisoqarpoq. Tassa imaappoq, siunissami aamma taamaattoqarsinnaavoq makitsisoqarani aalajangersuisoqartassaaq kikkullu pisassinneqassannginnersut. Tassa qinnuteqarnermut piumasaqaatinik naammassinnissimanermut aallaaveqartumik pisassiinerit ingerlanneqarput. Taanna takuneqarsinnaavoq, taamaattorli massakkut ukioq manna killiffigisumik ukiuni tullernut avaleraasartoorniarnermut periusaasut ukiuni kingullerni miilittagaasut malillugit qanoq isikkulummik allanngortitsisoqassappat allannguutaasinnaasut pillugit ukiup matuma naajartornerani nalilersuinerit ingerlasussaapput, ilaatigut susassaqartut peqatigalugit aammalu ilaatigut upernariaani siunissaminermi aamma politikkikkut qanoq tikkuussoqarsinnaanersoq ilanngullugu nalilersuinermut ilaasussaavoq. Karl-Kristian Kruse, nakkaterluinnaallu, illit politikkikkut inissisimanerat aallaavigalugu piginneqataaffigisat, imaluunniit tassami taamanikkut piginneqataaffigigakku ukiortaap kingornanut allaat. Avaleraasartoortassanik agguaassinissamut qanoq akuunerit arlaatigut siumoortumik takusinnaasimanngiliuk? Tassa soorunami naalakkersuisunngortinneqarama decembarip 12-ianni, taanna sioqqullugu decembarip qulaaluaani KNT ataatsimiinnerani nalunaarutigaara tunuarlugu, taassumalu kingorna pisut KNT ingerlanneqarneranut tunngasut annerusumik akulerisimavigisimanngilakkit, aammalu uani ilaatigut ilisimaqqissaarpara qinikkatut 1998-imi sulininni sulinermi sumut killeqarnerput aallaavigalugu aalajangiinissaq sumiinnersut peqataaffigisinnaasagut suunersut, taamaattorli uani ukiup ingerlanerani aatsaat maajimi uannut ilisimatitsissut takkuppoq. KNT qinnuteqartut akornanniittut ingerlaginnartumillu nalunaaruteqarpunga tassani uanga aalajangersaanermut peqataasinnaanera. Uani aamma misissuititsinerup oqikkarneqarnerat takugaanni eqqartuusserisunut nalilertinneqarpoq qanoq kinguneqartitsisoqarsinnaanersoq, kisiannili erseqqissumik oqaatigineqarpoq kinguneqartitsinnaanermut pisussaaffimmik takusaqarsinnaanisi uani misissuinerup inernerani. Aalisarnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ja, qujanaq illillu.